Cześć. Jest godzina za 15:01, teraz już pewnie za 10 i logicznie do głowy przyszło mi, że to jest świetna pora, aby się ogolić. Tak, ja stoję z telefonem przed lustrem w kiblu. Tak więc weź tą piankę, nałóż sobie ją na mordę, i jak już masz to gówno na ryju, to weź na przykład maszynkę. Weź taką. Nie, zapomnij, nie gul się tym gównem, wyrzuć to. Gul się jak prawdziwy mężczyzna. Prawdziwy mężczyzna goli się nie gównioną maszynką. Albo kobieta. Nożem się gul, jak człowiek. Ale ja się już dzisiaj goliłem, to już nie muszę.